Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Pag-asa't saya kanilang dala, sa bawat tahanan sila'y kilala. Boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Lagi nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. No place to land. Dream spot, where your work takes flight. Study harder, hustle smart, we make it right. Hot brew flowing, Wi-Fi glowing, private spaces or team showing. Every corner's made for winning. Dream spots where your goals are spinning. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, where dreams take work and work finds its spot. This
is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod ka Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo. Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo. Ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyong totoo. Asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, ignisa na sa Bicol Net TV. Kasurong kan Bicolano Worldwide. Aga na, Bicolandia! Oras na para magugma. Sa pagbangon sa bagong aldaw, may boses na malinaw. Si Manny Moxeya, ang sa indong kaibahan, broadcaster na may kredibilidad, pirming maaasahan. Sa serbisyong tunay may prinsipyo, para sa gabos na Bicolano. Si Mr. Hulbutana, sa pagkaaga kay Banindo may darang pag-asa. Servidor na tunay, boses kan katotoohan. Man Moxeya, sa puso kan banwaan. Ang mga isyu tatalakayon nin husto. An sa indong boses dadangogon. Sa serbisyo publiko siya ang mangingenot, may integridad, dae matatakot. Si Mr. Hulbutana, sa aga-aga kay Banindo darang an pag-asa. Servidor na tunay, boses kan katotoohan. Man Moxeya, sa puso kan banwaan. Man Moxeya, ang servidor kan Bicol. Sa indong pagmata, kumpleto anal daw. Sa umaga, gising na, balita'y sariwa, pakinggan na. Gisingin ang diwa sa bagong umaga, isyu'y himayin, lahat mahalaga. Kasama si Manny Moxeya, boses na maghahatid, balitang totoo sa ere di patid. Sa bawat katanungan may kasagutan, laging tama may paninindigan. Serbisyo Asin Riparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbutana, serbisyong totoo. So
tinututukan, solusyon sa problema ating hahanapan. Sa bawat pamilya, sa bawat tahanan, serbisyong publiko, laging laan. Serbisyo Asin Reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbutana, serbisyong totoo. So tama sana ang sigaw ng lahat, impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Serbisyo Asin Reparo, halina't makinig tayo. Manimok siya sa umaga mo kumpleto. It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manimok Seya sa Bicol Net TV. Si Manny Moksey sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksey, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, Serbisyo Asin Reparo. Serbisyo Asin Reparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, maray na aga Bulkang Mayon. Good morning, Tabaco City! Diyan po sa siyudad kang Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. Good morning! Magandang umaga po, Ma'am Helen Grace, aka Tak, Ma'am Maluklim, Senador Ping, pa-shoutout databi sa mga mabubuot na bangkero kang San Miguel Island. Happy Fiesta! Ay, Fiesta ngunya. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Munyampong aldaw kita nin Friday, Viernes. Petsa 8 na po kita kang bulan na Mayo taon 2026.
Sabayan po dito sa inyong lingkod. Sarong oras kita 7 to 8. Ore-restorya naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana. Sa satuya pong palibot, siyempre, sa mga nakakalapuyan kan sa inyong lingkod. Apoy rayan kan sa mga pigpapaabot man po nindo digding mga riparo. Sa tuya po yan tatawa ng serbisyo sa laog kay ning programa. Duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, May 8. Maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Siyempre naman po sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon niya, dahil nanggad nindo paglingawanan sa kuyang tugon, pagday po kamo imbitado, day po kamo magduman. Nung ka po kamo magduman, pagbako man po kamo imbitado, pasma aboton nindo. Malang sopog. Siguradong lilibak-libakon man sana kamo kaya. Saropan tugon ko iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri, tawara man kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan na sa muya mampong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan ta siya man sana po nakakaaram kaya. Amen! Thank you, Lord! Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na tinao mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Paki-guide mo tabi kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon tangani pong di kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa saimo. Patawada kami, Lord, kang samong mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok nagkakasala kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, sarabay po kita. Amen! Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana tabi ini. An sa indo pong servidor asin taga-Riparo. Live na live! Ngunyan pong Biyernes, Friday! Digdi po yan sa BicolNet TV kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro Neil Aduon. Kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maraysa na kamong kamurugtakan. Ano man po sa indong mga pinagigibo sa mga oras po ngini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal man po ang may stress. Sa mga panahon po tabing arog kaini. Ayan, happy fiesta po sa mga taga San Miguel. Fiesta ngunyan ano. Makibidong ngaya kita. Uy, Biyernes na tulos. Yugonindo yan, pichocho na kita. Malangkas-kas kang panahon. Unan mo kayo ni, tapos na naman ang Mayo. Ralaogan na, Hunyo na. Ha? Grabe ang garastusan, ano? Pagbukas kang klase, syempre, mga babakal kan mga gamit kan mga aki, uniform, sapatos, bag. Nako.
Dakulang imo, dakulang pirak, dakulang kwarta ang kaipuhan. Kaya kaipuhan tabi, magsumikap! Oh, maray sa mga kawani ng gobyerno tagari next week. Gari itatao na tabi sa major bonus. Wow! Major bonus. Ang major bonus, ano yan? Para sa sarong bulan na sweldo. Halimbawa kung nagsisweldo kang 10,000, ang major bonus mo 10,000 man. Very good. Di madali na di next week na tabi. Gari i-release na so major bonus. Ayan, so may mga bonus. Arog sa to na dahi. Dahi pa naaayudahan. Kaipuan tagiraray talagang magsumikap. Yo! Kaipuan tang magkayod. Arog kay ni magayon nining mga fight na niya ding. Arog kay ning mga parauma na naapektaran kang bulkag mayon sa indang piguma. Maabot sa 6,411 na mga parauma ang matatawan nin ayuda kang DSWD o next week man di. Sabi sa Lunes Dama payout 10,200 pesos ayuda sa mga apektadong parauma. Bagang tinalbuan kang mga abo. May pigdidisbil 200 sinda. Ma-payout yan next week. Ayos so mga 4-piece beneficiary tatawan mandatabi kilibring cellphone hali yan sa DSWD. Sana 4-piece all. Sana nga all 4-piece. Ining mga bagong graduate ta sa college may pigbubusol si Senador JB Ejercito mga tugang dyan sa Senado na pitawanin 5,000 pesos itong mga bagong graduate sa college. Ayuda ini para magamit sa paghahanap nila kitrabaho. Ini pigbubusol pa sa nini dyan sa Senado. Siyempre pag ma-apply ka bagay kitrabaho, grabe ang mga requirements na tigbahaga dadi. Siyempre may mga bayad dyan. Magamit lamang ngayon mga bagong graduate sa paghanap nila kitrabaho. Yan ang problema pag mahanap ka digi sa Pilipinas kitrabaho. At na ngayang bagong graduate, hanapan ki experience na pirang tao. May na-graduate pa sana. Oy, unitabi, may mga nagpapataya pa dyan sa Indo na pigsasabing STL. Unitabi, may abiso ang Lucky Gem Ventures Corporation. Digdi po sa probinsya kang Albay. Yun yung nag-operate kang STL. Sige sa Albay na sarado mo na susendang operasyon poon kang Pitcha City. Pitcha City kang Webes kasudma. Kasudma hanggang day pa sila nagpapaluwas kinotis. Day mo na kitarayaan. Ay rin kita dyan may mga nagpapataya pa. Sendo yan. May mga nagagaramit na yun na inipig sasabi may lang may front lang na steel ngayon legal from PCSO tapos sigsabayan ki illegal yan bookies kaya pinundo mo na sa operasyon kaining Lucky Gem Ventures Corporation
gisalbay ta igwaki mga nagagaramit na iba. Nailing na nindo ya. Hinabayan tulos. Kaya pinundo pon kasuud ma Pitsa City. O subula sa pagkahapon and banggi o dapat inuruli tabi sa indo so taya nindo. Ano tabi sa mga tinaya nindo inuruli lamang. Bata nga tinaya ko lugod nga bata tinudo ko nasang gatos na sutaya ko. Dahil sa indo inuruli. Arimati na. Oy, sabi ni Contigno Bas Maris. Marhainal daw tabi sa imo Manimox. Pa-shoutout da tabi sa mga taga Balinaw. Aing katabi, madam. Aing katabi, madam, ta pig shoutout mo sa mga taga Malinaw. Nasa ibang planeta katabi, madam. Yan tabi mga tugag mga kabayan ng sa tuyag mga rariparon ngunyan tabing aldaw nin Biyernes ano. O di kung may mga transaksyon ka mo pasiring sa mga LGU tandan po nindo na day mo niyang ki opisina hanggang Webis man sana. Yo. Hanggang Webis man sana. Kaya kung madyan ka mo day na taday man ki bukas ang mga munisipyo. Amo. Sa Lunes na. Alas 7:20 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Karamon ta na tabi mo na Ma'am Bastes. Bastes tuloy. Bas Maris. Ano yung mga account nindo? Contigno. Bas Maris. Karamon ta na tabi mo na ha ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Nasa Bukawi, Bulacan tabi. Iyo, sige. Saing ka sa Malinaw. Baka lamang pag-abot ki eleksyon makatabang ka. Tangay makandidato ka. Pagdaya ko malawos ang eleksyon, maray na ilina ako. O sige ta, ayaw na sa pag-asa. Aramon ta na tabi muna ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Wakipig babantayan na LPA. Na posibleng maglawag databi ngunya na daw sundo sa aga sa Philippine Area of Responsibility. Pag-asa, good morning! Magandang umaga at happy Friday sa ating lahat. Ito po ang ating latest weather update ngayong May 8, 2026. Update po muna tayo dun sa low pressure area na binabantayan natin sa loob ng ating area of responsibility. Kagabi nga ng alas 8 ay tuluyan po itong ngunit ito na nga pong easterlies o yung hangin galit sa karagatang Pasipiko ang nakakaapekto sa buong bansa. Maaari pa rin po itong magdala ng mga pag-ulan at mga kaulapan dito sa malaking bahagi ng Mindanao maging sa may Palawan ngayong araw. May binabantayan din tayo na bagyo na nasa labas pa ng ating Philippine Area of Responsibility. Itong tropical storm na may international name na Hagupit. Kanina nga ay ito'y huling namataan, 1,615 kilometers sa silangan ng northeastern Mindanao. Tropical storm category pa rin at may taglay na hangin na aabot sa 75 kilometers per hour at pagbugso na aabot sa 90 kilometers per hour. Sa kasalukuyan, kumikilos po ito pa west-northwestward sa bilis na 20 kilometers per hour. Alamin po muna natin ano kaya ang mangyayari dito sa bagyong ito at paano ito makakaapekto sa ating bansa. Base po sa ating latest forecast track and intensity, itong bagyo na nasa labas ng PAR ay mapapanatili ang kanyang west-northwestward movement. At pinakamataas po na category nitong bagyo ay hanggang tropical storm category lamang. Maaari nga po itong pumasok ng ating area of responsibility bukas ng gabi o madaling araw ng linggo. At pagpasok naman po ng ating PAR, ang nakikita natin sa ngayon na ay hihina po itong bagyong ito. Tatawagin po natin sa local name na Kaloy. Ngunit pagpasok nga dito sa may Philippine Sea, maaaring maging tropical depression category na lamang po ito o
posible din po dahil hindi po favorable yung conditions dito, no? Maaaring maging low pressure area na lamang po ito. Ngunit magdadala pa rin po ito ng mga pag-ulan at maaari din pong magdala ng mga kaulapan dito po sa may eastern sections ng Visayas and Southern Luzon pagsapit po ng Lunes hanggang sa Martes. Ngayong araw dito po sa Luzon area, inaasahan natin yung mainit at maalinsangang panahon sa buong Luzon. Possible pa rin naman na magkaroon tayo ng mga isolated o yung mga panandaliang buhos ng ulan pagsapit po ng hapon hanggang sa gabi. Ito po yung mga agwat ng temperatura na inaasahan natin ngayong araw. Pinakamataas pa rin sa may Tuguegarao 25 to 39 degrees Celsius. Hanggang 36 degrees Celsius naman po tayo dito sa Metro Manila and then hanggang 33 degrees Celsius sa may Legazpi and Lawag. Sa Tagaytay, 22 to 32 degrees Celsius at sa Baguio naman, 18 to 26 degrees Celsius. Dumako po tayo dito sa Palawan, Visayas at Mindanao. Inaasahan nga po natin dahil dito sa easterlies, maaari po makaranas ng maulap na panahon na may kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat yung ating mga kababayan dito sa may Palawan and also sa may Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, sa may Caraga and Siquijor, maging dito sa may Barm at dito po sa may Sultan Kudarat and Sarangani, Davao Occidental, maging sa may Davao Oriental. Kaya't doble ingat pa rin po dahil posible yung mga pagbaha at pagguho ng lupa dulot dito sa katamtaman hanggang sa malalakas na mga pag-ulan. Ito po yung other parts naman po ng Visayas, inaasahan pa rin po natin yung mainit at maalinsangang panahon. Ito po yung ating mga agwat ng temperatura kung saan pinakamataas po sa may Davao, 26 to 34 degrees Celsius. Sumunod ang Tacloban, 26 to 33 degrees Celsius. Samantala, dito sa may Zamboanga, Cebu, Iloilo, maging sa may Kalayaan Islands, between 26 to 32 degrees Celsius naman po ang kanilang temperatura, hanggang 31 degrees Celsius sa may Puerto Princesa at 25 to 30 degrees Celsius naman sa may Cagayan de Oro. Ngunit ito po ay mga air temperature pa lamang o temperatura ng hangin, iba pa po yung ating heat index. Kahapon nga po nakapagtala tayo ng hanggang 44 degrees Celsius no, na heat index sa 4 na lugar sa ating bansa. Sa may Dagupan City, Pangasinan, Batak, Ilocos Norte, Apari, Cagayan, maging sa may San Jose, Occidental Mindoro. No, itong danger level category po, remind lang natin sa ating mga kababayan, maaari po itong magdulot ng heat exhaustion, heat cramps, and in worst case scenario po ay heat stroke. Delikado po ito. Kaya inaabisuhan po natin yung ating mga kababayan na umiwas po tayo na lumabas ng ating mga kabahayan, especially between 10 a.m. to 4 p.m. And also magsuot po tayo ng light colored na mga damit at huwag pong kalimutan na uminom ng tubig throughout the day. Kahapon din sa Metro Manila, nakapagtala naman ng hanggang 41 degrees Celsius na heat index na nasa extreme caution category. Forecast heat index naman po natin sa Metro Manila ngayong araw 40 to 41 degrees Celsius at pinakamataas naman 45 degrees Celsius dito sa may Apari, Cagayan. Aside po dito sa Apari, Cagayan, meron pa pong 21 na mga lugar na maaaring makaranas din ng hanggang danger level na heat index. Kaya doble ingat sa ating mga kababayan. Para naman po sa kalagayan ng ating mga karagatan, wala naman po tayong gale warning na nakataas, kaya't malaya din pong makakapaglayag yung ating mga kababayan. Para po dito sa Kalakhang, Maynila, ang araw po ay sisikat mamayang 5:31 a.m. at lulubog naman mamayang 6:15 p.m. Para sa mga karagdagang impormasyon, bisitahin po yung ating mga social media accounts sa X, Facebook at sa YouTube. At para sa mas detalyadong impormasyon, bisitahin naman po ang ating websites, pag-asa.dusd.gov.ph at panahon.gov.ph. Muli, ito po si Lian Loreto. Magandang umaga at happy weekend sa ating lahat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV.
Salamat tabi pag-asa. Ayan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panon. Sana araw kini pirmi ang bagyo di. Malaog sa par sa aga kumbako sa Domingong maagahon. Sabado dabanggi kumbako Domingong maagahon. Paglaog sa par, posibleng magluya na ining bagyong ini. Pagkarog ba kay ni, bihira man kita laogon ki bagyo di. Tamaan ki bagyo pala. Digdi sa Pilipinas kung mal. Partikularmente tabi, Ma'am Contigno Basmaris, taga dyan palanda siya sa Bagong Bayan. Pag-arog kay ni, daiban baga kita pigtatamaan, ano? So sana arog kay ni Permian bagya di. Pero kung ibang bulan ini, ang paglaog kang sapar, makusog na, sus na ko, duro-diretsyon, habang nakalaog na sapar, lalong pakusog. Yan tabi, yan ang dapat ipagpasalamat at bata, igwapa kita digdiki problema sa albay. Padagos pang nag-alburuto ang bulkan. So dakol na mga volcanic materials ang naka-stack dyan sa taas. Pag inuran iyan, ibubusol iyan, iaanod iyan pababa. So yan ang problema pag inanod pababa. Yo. Sige. Yan tabi mga tugang mga kabayan. Yo, iringat po kita. Alas 7:30 na po ang sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan ta na muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Repar. Ang programa pong inidara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion po sa nayan makuano, dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners, dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi Kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Yan sa sakuyang idol kay Sir Renz Luna. Good morning! Diyan sa Banwaan kang Daraga. Parin daw naman ako dyan makapasyar. Maray pala dyan bag night market adi. Kabaka lamang akong kamatis. Dyan sa Daraga. Maray dyan mag night market. Yo, baka lamang kitang asin saka ano yan. Pwede dyan ang babakal kita ki kamatis. Kamatis asin. Ayun na yan. Good morning. Siyempre mga tugang, ang programang inidaraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Rainer Burze, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Kapos Bilog kang Bagong Malinaw, yaon man dyan si ABC President Cap Art Abela, Barangay Captain Susan Nabor, o dyan sa Barangay Estancia, good morning. Kasabay taman dyan si Board Member Attorney GIO Bungao, BM Carol Siga, and Vic Siga Jr. Ang programang inidaraman po sa tuya kang Best Kape Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Parte yan nakapartner pagkaaga sa kamuti. Yo. Yan po mga tugang mga kabayan sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Serbisyo Asin Repar. Alas 7:33 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. May gusto ka sa Dahil po mag-arali
Mabalik po ang programa. Makalipas lang kay ini, dangugatabi ni Dido kung pwede naman ini sa 2028. Aga na, Bicolandia! Oras na para magugma. Sa pagbangon sa bagong aldaw, may boses na malinaw. Si Manny Moxea ang sa indong kaibahan, broadcaster na may kredibilidad, pirming maaasahan. Sa serbisyong tunay may prinsipyo, para sa gabos na Bicolano. Si Mr. Hulbotana sa pagkaaga, kay Banindo may darang pag-asa. Servidor na tunay, boses kan katotoohan. Manmoksea sa puso kan banwaan. An mga isyu tatalakayon nin husto, an sa indong boses dadangogon. Sa serbisyo publiko siya ang mangingenot, may integridad, dae matatakot. Si Mr. Hulbotana sa aga-aga, kay Banindo darangan pag-asa. Servidor na tunay, boses kan katotoohan. Manmoksea sa puso kan banwaan. Manmoksea ang servidor kan Bicol. Sa saindong pagmata, kumpleto anal daw. Sa umaga, gising na, balita'y sariwa, pakinggan na. Gisingin ang diwa sa bagong umaga, isyu'y himayin, lahat mahalaga. Kasama si Manny Moxea, boses na maghahatid, balitang totoo sa ere di patid. Sa bawat katanungan may kasagutan, laging tama may paninindigan. Serbisyo asin, reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbotana, serbisyong totoo. So tama sana ang sigaw ng lahat, impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Kwentong napapanahon, aming tinututukan, solusyon sa problema ating hahanapan. Sa bawat pamilya, sa bawat tahanan, serbisyong publiko laging laan. Serbisyo asin, reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbotana, serbisyong totoo. So tama sana ang sigaw ng lahat, impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Serbisyo asin, reparo, halina't makinig tayo. Manny Moxea sa umaga mo, kumpleto. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbotana sa Bicol Net TV. Alas sige! Alas 7:38 na mga tugang mga kabayan. An sa tuyang Philippine Standard Time, oras pong yan, dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sida. Madalion po sa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners.
Diyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi ki dorm, boarding house, diyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siring man mga tugang oras na yan tara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela, man dyan si Cap Susan Nabor kang instansya, Board Member Attorney GIO Bungao, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. Best Kape Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Maraming salamat. Ako man po girarian sa indong lingkod Manny Moxeya po ini si Mr. Hulbutana. Ngunyang po ngal daw kita nin Biyernes Fly Day ay pitsa 8 kang Mayo taon 2026. Sundo kita alas 8 mga tugang mga kabayan. Kaya no papigalata. Doro derecho na po kita. Serbisyo asin reparo. Sumayaw ng cha-cha, lalo kung ang Sige tabi mga tugang ta alas 7:40 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. alam ko. May abiso po sa publiko ining Lucky Gem Ventures Corporation o kaya ining LGBC. Ang authorized STL digdi po sa probinsya kang Albay, pig-inform ang publiko na igwa po kay mga report regarding po sa illegal STL operations sa mga iba-ibang lugar digdi po sa probinsya kang Albay. Nahiling na nindo yan. We remind everyone that a certain individuals are reportedly using the name of LGBC, misrepresenting themselves as authorized personnel and using authorized by PCSO to take bidding receipt and counterfeit IDs. The public is strongly advised to transact only with the official LGBC personnel and report any suspicious activities to the proper authorities such as PNP, PCSO, and LGBC. Please inform that LGBC operations are temporarily closed. Starting today, May 7, 2026, under further notice. Also, today's 4 p.m. and 6 p.m. draws are cancelled. Tabi Busmar. Pinapundo na mo na sa operasyon kaining Gem Ventures Corporation. Ta sinirabayan kay mga illegal. We appreciate your understanding and cooperation. Lucky Gem Ventures Corporation. Name. Yogon mo yan tabi Busmar. Kasud ma, di ko pa kinagpataraya Kasud ma Pitcha City, so dapat iuli sa Indo. So mga tinaya nindo ta ginamit ini kaya so tinawan kang PCS o na prangkisa ining Lucky Gem Ventures Corporation na mag-operate ng STL digdi sa probinsya kay Albay. Sara na bayan kan mga iligal. Sinarabayan. Ay ano na tayo sa Albay. Pag-abot sa mga araw kay ini, mga maurag kita.
Sinabayan ano yan, nangapot kan bukis, waiting. Anak ng waiting talaga digdi salbayan eh. Oh. Dahil pa nga ni Pirangal daw. Dahil pa nga ni Pirangal daw. Gari nagpunin di kang Mayo 1 eh. Mayo 1, Pirangal daw pa siya na sinarabayan na kan mga illegal. Iyo, o kaya tabi, pundo mo na sa operasyon. Kaining Lucky Gem Ventures Corporation, gari nga niya. Duman nga sa iba pig ingreso. No. Duman nga gararay, ano na nangyayari digdigari nga ginibo sa nangyayari kita sangkalan. May masabi sa ng igwaki legal na nag-operate ng STL digdi sa probinsya kang Albi, pero ang totoo nasa likod illegal. O pinundo, di ibig sabihin day dapat ngunyang may magpataya. O ta dapat iuli nindo sa taya kang mga parataya dyan sa barangay sa Indo. Kasudma na hapon alas 4 so draw, tapos so alas 8 banggi, alas 8 draw banggi. So nagtaraya duman iuruli nindo. Ano pa man yang iuli? Nahuto na kibos. Na-ingreso na ngaya. Dahil na ngaya magpararanak ito. Kung pundo so operasyon kaining Lucky Gem Ventures Corporation, sa'y naglut, sa'y nagbula. sa'y naglugo. Iano na tayo digdi sa probinsya kang Albayadi. Pag-abot sa mga illegal mo, rag kita. Nakamali siya tolo so Lucky Gem Gari ngaya igwang nagsarabay ngaya sa operasyon ta. Gari ngaya mas dakol duman ang ingreso kaysa sa satuya. Kaya pala may nahiling ako nagpapataya dyan sa sentro kan Tabaco. May nasa papel, nakasurat duman sa papel, dahil man kinakalag na PCSO or dapat bagay ko ki PCSO yan dahil man kinakalag na PCSO, inda konsen man ito piglaog. Di ba? Supundo na muna po kang Webes kasudma. Ayo. So, until further notice, pundo na tabi muna, Busmar. Dahil na muna baka may nagpapataya pa dyan. Kung may nagpapataya dyan, sa indong barangay, sa indong lugar, o ibang style yan, waiting yan. Talaga digdi sa tuyang probinsya di. Sige. Alas 7:47 tabi mga tugang, maray na bareta muna kita duman sa mga parauman na apektado databi kang pagtuga kang bulkang mayon. Tasabi kan sa tuyang gobernador, si Governor Noel Rosal na ma-payout na next week. May schedule payout na next week. Itong sobra 6,000 na mga parauma na naapektaran po kang pagtuga kang bulkang mayon. Ining pag-alboroto kang bulkan. 10,200 pesos man ang ayuda. Ali po yan sa DSWD. So ang sabi digdi mga tugang sa Lunes da tabi. Dumantabi sa kada munisipyo. Ang pagpipayout kan DSWD para mas madali. Halimbawa, sa mga apektado dyan sa Kamalig, Ginubatan, Daraga, Kamalig, Ginubatan. Yan sa may mga naapektaran kay itong pagrasay kay itong mga abo. Pagrasay kan mga abo kanakaaging simana. So sa Lunes tabi sabi ni Gobrosal,
Igwa kamo ki ayuda na hali sa DSWD 10,200 man ang itataw sa indo. So mga may alagang hayop, may mga nagkagaradan palan kang itong pagragasa kay itong dakul na abo. Alos 7 pala na mga hayop sa mga nagkagaradan dakul ang volume so iwinagas na abo dyan sa may parting Ginubatan, Kamalig area. May mga hayop na mga nagkagaradaan. 7 dyan sa Kamalig, tigaaram pa sa ibang mga nagkagaradan ali sa ibang lugar. Yugod mo yan. Carabao, siguro yun talaga. So mainit baga yan, mainit baga yan tabi na abong iyan. Pag binagsakan ka kan, siyempre gari ka man sa nakansuki na riskisan, di yaon dyan sa pamitsan kan bulkan. So igwa palan ki mga arog kayan. So yan, aramon tayo sa mga masunod kung igwa man sindaki mga ayuda naman ang satuyang gobyerno. Pero daw kita sa mga dog sana kita kan mga membros kan purpose. So mga membro kan purpose, paulok-ulok sana, pa-relax sana. So iba nga ning membro kang purpose, so nareceive nindang ayuda para sa purpose uto ginibong kapital para magtinda kisyabo. Ginibong kapital. May nabaybas operation so sa tuyang mga otoridad. Ang nadakop mga babayi, miyembro pala nito kang purpose. So nakuha nila sa purpose, ibinakal kay shabu, pigpabakal manida. Ayos maurag man ninegosyo so purpose. May ayuda hali sa purpose ngunyan, so kwartang nakuha sa purpose, binakal ki siya boy, pigpabakal man siya bo. Nagnegosyo. Inay ko po. Lugon mo yan. Hindi. Ang purpose baga, may libreng ayuda bulan-bulan. Igwa pa, libre pa sa kuryente. Ano na pala sa kuryente ni daw? Sige, kitang reklamo. Dahil man kita kimaginibo, kundi magbayad. Magbayad po kita takod da puputulan kita tabi kang kuryente. Sige. May paglilidaw po manungod sa pagsuspende nin disconnection activities para po sa billing period pon bulan kang Mayo sagkod Hulyo 2026. Dango katabi ni tabaka maguna ka mo igwaki day mo na ka mo puputulan. May bareta baga so ERC na gari day mo na pagpurutulan ta, ayun na nga ninaambang kita sa krisis. May paliwanag po, may paglilinaw dyan ang Albay Electric Cooperative. Sabi digdi, buot ipasabot po kang Albay Electric Cooperative o ALECO na epektibo ang suspensyon. Epektibo ang suspensyon kang mga nakaschedule na disconnection activities sa mga bills na sakop kang peryodo poon bulan kang Mayo sagkod Hulyo 2026. Base po yan sa ipinaluwas na abiso kang Energy Regulatory Commission or kaya ARC. Sabi digdi mga tugang, buot sabihon kay ni mantinidong ipapautob kang kooperatiba ang siring na disconnection activities sa mga member consumer owner na igwadatabi ning outstanding bills o kaya arrears
sa mga bulan kang Abril pababa. Tuloy pa rin ang diskoneksyon. Kasabay po sa abiso kang ARC ang flexible payment option, kung saan ang mga DU, anong DU? Ma-implementar databi nin staggered or deferred staggered or deferred payment scheme para po sa mga konsumidores na nagkokonsumo ninday malangkaw sa 200 kilowatt kada bulan. Sa taho kaini mantenido databing pipagpagirumdom kang kooperatiba sa mga member consumer na padagos databing magbayad din bill sa kuryente o kaya sa titinalaan na petsa para databi sa padagos na operasyon din supply nin kuryente. Salamat tabi mga kaalik ko, sabi yang kang Albay Electric Cooperative. Kaya mangyari kayo ni tabi busbar, magbayad manggirari kita. Kapag di kita nagbayad, potol kita. Dahil kitang maginibuka yan kung magbayad kita. Yan tabi mga tugang. Pag may konsumo ka, magbayad ka. Dawa sige kitang reklamo ngayon mahalon nga sa mga bayadan tagon yan nga tatanagralangkaw. May nagsasabi sa iba na garing nga ipinaratong nindo sa rebill kang purpose. Ayo, so mga konsumo nga kang so mga charges nga nindo ipinaratong nga nindo sa muya. Ta so mga purpose warang mga charges. So charges duman sa mga para sa purpose is 18 nga nindo sa muya. Kaya databi langkaw sa mga babayadan kan sa tuyan mga member consumer kang Albay Electric Cooperative. Kundi paano tayo? Dawa sige kitang reklamo tabi kayan, Ma'am Contigno Basmaris. Dahil mangyari kang reklamo ta kundi magbayad kita. Tapag dahil kita nagbayad, sigurado puputulan tabi kita kisupply kang kuryente kang aliko. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Bagong iyo tabi Sir Edwin Sistina, man kita kibang maginibo dyan kudi magbayad tabi kita sa aliko. Aga na, Bicolandia! Oras na para magugma. Sa pagbangon sa bagong aldaw, may boses na malinaw. Si Manny Moxea, ang sa indong kaibahan, broadcaster na may kredibilidad, pirming maaasahan. Sa serbisyong tunay may prinsipyo, para sa gabos na Bicolano. Si Mr. Hulbutana, sa pagkaaga, kay Banindo may darang pag-asa. Oy, good morning po, Ma'am Jo. Ma'am Jocelyn Arjona Bragais. Ano tabi ni Ma'am Jo? Pwede na ini sa 2028? Ining jingle ko. Tangoga. Mga isyu, tatalakayon nin husto. Ansa indong boses, dadangogon. Sa serbisyo publiko, siya ang mangingenot, may integridad, dae matatakot. Si Mr. Hulbutana, sa aga-aga, kay Banindo darangan pag-asa. Servidor na tunay, boses kan katotoohan, Manmoxea, sa puso kan banwaan. Ano tabi, Ma'am Jo? Manmoxea, ang servidor kan Bicol. Sa indong pagmata, kumpleto anal daw.
Ano tabi, Ma'am Jocelyn Arjo na Bragais, pwede na ito sa 2028. Itong jingle kong ito. Kung pwede na tabi ito, Ma'am Jo, mapa-soundtracking na ako sa aga. Kung dahil man sana pwede ito tabi si Redwin, maray kayo ni Magray na Elena na sana ako. Serbisyo asin reparo kay mahal si Manny Moxaya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Kung dahil ito pwede sa 2028, maray na Elena na sana ako. Maray na Elena na sana ako. Ay, malasod na. Param na po muna kita digdi sa programa. Sa pangaran po ni Maestro nila doon ni SM Sir Tony, sa pangaran man po ni Dugabos, mga parantabay niya to, paki-like, follow, and share na lang Ganing mailing man kang iba. Sa pangaran po ni Madam Maylin kang MBY Dormitory. Sa pangaran ni City Vice Mayor Ate Glenda Ongbongao, City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, ABC President Cap Art Abela, si Cap Susan Nabor kang istansya, thank you. Siyempre kay BM Carol Siga, BM Gio Bungao, BM Big Siga Jr., salamat. Best Coffee Green 6-in-1 coffee with herbal mix, salamat. Sabi ni Ma'am Contigno Bas Maris, pwede na kuta kaya lang amay pa. Mas maray na tabi Madam Sunay note. Inutan ko na sinda, mapa-soundtracking na ako. Ako dan mainok. Marayan na inot kinahudyan. Yo, param na tabi muna sa indong lingkod, Manny Moxaya po ini, si Mr. Hulbutana sa atya na de. May programa kita bagong malinaw. 10 to 11 sa 107.7 radyo natin Tabaco. Bagong malinaw, atyan. Darangugan gararay kita sinhirilingan at tiyan. Yo, happy weekend po sa kabos. Iringat po kita. Adios amigos. Domo arigato. Bye-bye. Ingat po. Happy weekend. Serbisyo asin reparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka,
mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.